Hello အားလုံးပဲမင်္ဂလာပါဗျကျွန်တော်ကတော့ပုံမှန်တင်ဆက်ပေးနေကြမြန်မာ Windows Channel မှာတောင်းဆိုပဲဖြစ်ပါတယ်အခုကျွန်တော်တို့125သွားတော့နော်125သွားမယ်ဆိုရင်ကျွန်တော်တို့အရင်ဆုံးတွေ့ရမယ့်ဟာလေးတွေကတော့ဒါ KK command ပေါ့နော် KK command တို့ KB command တို့ဒီကောင်လေးတွေကိုကျွန်တော်တို့ video file လေးနဲ့ကြည့်လိုက်တယ်ပေါ့နော်ဒီမှာဆိုလို့ရှိရင်တို့ command တွေကိုဘယ်လိုလုပ်လဲပေါ့ Plomas တို့ Badass application တို့နော်အဲ့တော့ video file လေးနဲ့ဆိုရင် Hey guys, welcome to KK Java Tutorials. In this video, အဲ့တော့စာရန်ထိုးရဟာနော် auto ထုတ်ပြီးတော့ English စာရဲအဲ့ကျွန်တော်အလိုလျောက်ပတ်သက်ပြန်ဆိုရင်မြန်မာတော့ရပါဘောနော်အဲ့တော့ဘာလာမလဲကျွန်တော်ကြည့်လိုက်တော့နော် tutorial I'm going to show you how to clear the MySQL command line, right? So let me open MySQL command line. ဒီဘက်သွားလဲရတယ်ဒီဘက်သွားလဲရနော် MySQL command line. ကိုကြည့်ခြင်းတဲ့ဟာလေးကျွန်တော်တို့ Make the full screen. I'm going to log in. ပေါ်ရွှေ့ခြင်းလည်းရတယ်နော် Let me have some simple query like I would like to see all the databases, so I would write databases, right? Show databases, so it will list out all the databases. Let's say I would like to use some database and that is not existing at all. Let's say I would like to use, let's say KK Java 1, so no problem, it will give database change. Let's say I'm writing use KK Java, let's say 56, and that database doesn't exist. That means it will show an error. And if you write some mistake while writing some SQL query, if you make some mistake, then this will give you some kind of error. Now, all of your command is fully flooded, right? You want to clear it out, right? So how we can do that? No, so clear out, just you have to write system.cls, right? And it will be clear. So that's all I wanted to show in this video tutorial. This is very little tricky command which is very beneficial when you use MySQL command line, and all of a sudden you require to clear out the MySQL command line console, right? ဒါ command console ကိုကောင်းမွန်စွာရှင်းလင်းဖို့အတွက်နော်ကျွန်တော်ဘယ်လိုသုံးနေဆိုတာဟာဒါ clear command line နေရဲ့အတိတ်ပဲဟာဒီပေါ့နော်အခုဒီကပြောတဲ့ကျွန်တော် KK command ဆိုရင်ကျွန်တော်ဒါနောက်ပြီးသွားလို့ရှိရင်ကျွန်တော်ဒီထဲမှာပါတဲ့ KS command ပေါ့နော် KS command ဆိုကျွန်တော် show လိုက်အောင် KS command ပါလေပေါ့နော်အဲ့ဒီထဲမှာဆိုလို့ရှိရင်ဝင်ရှာတော့ဗျာနော် control wheel ပေးလိုက်တော့KS command KS command နဲ့ video လေးသွားလိုက်အဲ့ဒီထဲမှာဆိုလို့ရှိရင်တို့ဒီထဲမှာမရှိလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့က in computer လို့ရိုက်လိုက်ပါနော်ကွန်ပျူတာထဲမှာရှိတဲ့ဟာကိုသိချင်တော့အဲ့တော့ဒီထဲမှာရှိတဲ့ဒါ useful KS command တွေပေါ့နော် Hi, this is Chris from Make Use of It. အဲ့တော့ဒီကောင်လေးတွေကိုဒါပုံမှန်စာရန်ထိုးတာကျွန်တော် auto ထုတ်ပြီးတော့ English စာပေါ့နော်အဲ့ဒါနဲ့အလိုလျောက်ဘာသာပြန်ဆိုကျွန်တော်တို့မြန်မာဘာသာလေးထိုးလိုက်ရပါတော့ထိုးပြီးဆိုကျွန်တော်မြန်မာလိုဟာစပြီပေါ့နော်ကဲ Today we'll be going over some key Windows command line commands. While the command line is one of the least utilized aspects of Windows, it's also one of the most powerful and flexible. The following is a short list of the most useful line commands for regular users. First up is the CLS command, which you'll see often in this video. It clears the existing text of our prompt. I'll also include control which interrupts any running command. Assoc, as in association, lists the associated programs to various file extensions on your PC. If you ever find yourself having a hard time opening a file, you can use this to find the program linked to its file extension. You can also change file extension using assoc space file extension equals and then the corresponding program. File extension Cipher, from the word cipher, meaning to encode, essentially encrypts deleted files. Deleting files on a mechanical hard drive
doesn't really delete them at all. Instead, it marks the file as no longer accessible and the space they took up as free. The files remain recoverable until the system overwrites them with new data, which can take some time. That's why they can be recovered, by you or someone else. The cipher command, however, wipes a directory by writing random data on it. The command does not override undeleted data, so you will not wipe out files you need by running the command. Driver query lists all the drivers installed on your computer. Drivers remain among the most important software installed on a PC. Improperly configured or missing drivers can cause all sorts of problems, so it's good to have access to a list of what's on your PC. That's exactly what the driver query command does. You can extend it to driver query -v to obtain more information, including the directory in which the driver is installed. IPconfig will provide you your IP address information, along with your local network address. Additionally, 3 main parameters are used alongside IPconfig to settle network issues. /flush DNS will refresh your DNS address. /release and /renew can force your Windows PC into asking for a new IP address, which is useful if your computer claims one isn't available. Entering the command netstat အကုန်လုံးပါတော့ဗောနော်9မိနစ်ကျော်လောက်ဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ကအဲ့ဒါကိုဟိုရှင်းပြတာလေနော်အဲ့တော့ blocker တွေကျန်တဲ့အားတွေဆိုလို့ရှိရင် block smash ပါမယ်ဒီမှာဆိုလို့ရှိရင်ဟို block ထဲမှာဆိုအဆုံးသတ်ဟာကာဆာညာဘက်မှာ block ကိုဘယ်လိုဖယ်ရှားတယ်ဆိုတဲ့အကြောင်းအရာ ks command နဲ့မှာအခုနဟာလေးတွေမှာသွားကြည့်လိုက်လို့ရှိရင်သူ့ရဲ့လုပ်ပုံကိုင်ပုံတွေပြထားတာဒီတွေ့ရမှာပေါ့နော်အဲ့ဒါလေးတွေအကုန်လုံးကတော့နောက်ပိုင်းကျဘူရီ file လေးနဲ့ကျွန်တော်စုစည်းပြီးတော့စာပေးပါနော်အဲဒီမှာဆိုလို့ရှိရင်COB command ဒါမှမဟုတ်လို့ရှိရင်ဟိုဒါ command ပေါ့နော်ဒီကောင် QK command ပေါ့နော် QK command လေးတစ်ချက်ကြည့်လိုက်ပါနော်ကိုတွားကျင်တဲ့ဟာလေးဗီဒီယိုဖိုင်လေးကြည့်နေတယ်နော်ဒီထဲမှာဆိုရင်တို့ကတော့ဒါ traffic တို့ကျန်တဲ့ဟာတို့နဲ့ကျွန်တော်ကနှိုင်းထားတာပေါ့နော်နှိုင်းရှင်ထားတယ်ဆိုရင်ဒီထဲမှာရှိတဲ့ဟာတွေကနေပြီးတော့ခုနသူတို့တွားတဲ့အထက်ကနေကျွန်တော်ကမသုံးချင်ဘူးဆိုလို့ရှိရင်ဒီကနေ control ကိုပြန်ပေးလိုက်ပါနော် in computer ပေါ့နော်ဒါကျွေ command ရဲ့ဟာလေးအကြောင်းလေးပေါ့နော်ဒီထဲမှာဆိုလို့ရှိရင်သူကဒီ EP တို့ Slender Click ကိုဘယ်လိုလောက်ရမယ်ဆိုတဲ့အကြောင်းအရာလေးဒီထဲမှာဆို Linux ထဲမှာဘယ်လိုဝင်ရှင်းရမယ်ဆိုတဲ့အကြောင်းအရာလေးเนาะအများကြီးပါသူတို့ပေးထားတယ်เนาะဒါ terminal တွေကျန်တဲ့ဟာတွေเนาะ73မိနစ်ကျော်တော့ကြာနော် What's up, everybody? I'm Jesse Showalter, and in this episode, I'm going to be taking a look at the most basic commands you can use in the terminal. How to get started in the command line, not to be scared of it. It was Daniel Johnson that left a comment on my channel asking for a video covering the basics of the command line. And so that's what we're going to do today, because I know exactly how he feels when you first open up the terminal. It looks scary, it looks sketchy, you feel like you're going to break your computer, but you don't need to be afraid. And here's the first 5 or maybe 10, we'll see how far we get, commands you can start using right now. Okay, so we're going to get started in the terminal today, and to do that, I'm going to come down to my dock and open it up. If you don't have it in your dock, you can just open up a new Finder window. You can go into your Applications folder, and all the way down at the bottom, you should see a folder called Utilities, and you can double-click and open up the terminal. You can set different colors for your terminal. I just have mine like Matthew Broderick War Games, like black and green, because that's how I like it. Let's talk about the terminal and what all this is that you're looking at here on the screen. The command line is the actual line that you're about to write on. So if I was to write here, I'm on the command line. I'm about to put a command into the computer on that line, and it's going to do something.
The prompt is a common term you'll use when you're dealing with the terminal. Computer password lost. And for me, my prompt has the name of my computer and my username with a dollar symbol. Some people simplify the prompt so it's. ဒီကတော့ဘယ်နာရှိတယ်ဆိုသိဖို့ရေးကြည့်တာပေါ့နော်ဒုတိယအချက်ကတော့လောက်ကွက်စစ်စင်ရေးထဲမှာဆိုလို့ရှိရင် the block တစ်ခုကိုသတ်မှတ်ပြီးတာ ਨੇ เนาะ blocker လို့ပြောတာပေါ့နော် blocker PLOCK ပေါ့နော်သတ်မှတ်ပြီးတယ်၎င်းလှုပ်ဆောင်ကြအမျိုးမျိုးလှုပ်ဆောင်တယ်အောက်ပါနီးတွေနဲ့လှုပ်ဆောင်လာတာပေါ့နော်အဲ့မှာဆိုလို့ရှိရင်ခုနကျွန်တော်ပြောတယ်ဒါ KV command ပေါ့နော် KV command အဲ့ဒါလေးနဲ့ပတ်သက်လို့အောက်ကနေကစား KV ကိုဘယ်လိုနှိပ်ပါဘယ်လို block အစကိုရွှေ့ပါဆိုတဲ့ KV command လေးတစ်ချက်လောက်ပြီးသွားလို့ရှိရင်เนาะကျွန်တော်ဒီအပိုင်းလေးရက်မှာเนาะအကြာကြီးထိုင်ကြည့်လို့ရပါတယ်เนาะ in computer ပေါ့เนาะအဲ့တော့ကျွန်တော်တို့ပူယူလေးပေါ့နော် KV command တွေကသူတို့ဘာလောက်တာလဲဆိုတဲ့အကြောင်းအရာလေးပေါ့နော်ဒီမှာ command တွေထဲမှာသူတို့ရဲ့ဒီဟာလေးကိုထုတ်တာဒါ all ထဲမှာတော့အကုန်လုံးထဲမှာပါတယ်နော် KV command ဒါမြင်ရတယ်ဟုတ်တယ်မလားကျွန်တော်ပြောတာနော် KV cast command သူ့ရဲ့ဘာလောက်တယ်ဆိုတဲ့အကြောင်းအရာလေးက working as KV file လေးနော်အဲ့တော့ KVM လေးတွေဒီမှာတွေ့နေရတာကွန်ပျူတာဟုတ်ထဲမှာလည်းပါတယ်ပေါ့နော်KV commands ပူရီကိုဆိုလို့ရှိရင်တို့ဒီထက်ကနောက်ဆုံးဟာလေးပေါ့နော်အဓိကတော့ printer တွေ channel တွေထုတ်နော်သူမပေးတာဘူးမပေးတိုင်းကျွန်တော်တို့မရဘူးပေါ့မပေးရင်မကြည့်ဘူးပေါ့သူတို့ပေးထားတဲ့ KV command က computer system လေးထဲမှာသူတို့ပါတာနော်ဒီထဲမှာပါဝင်တဲ့ဟာဒါ high speed ဟာလေးတွေပါမယ် KV command လေးတွေခုနဟာလေးတွေပါမယ်ပေါ့နော်ပါမယ်ဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့ကKV command ထဲမှာရှိတဲ့ in computer order ကျွန်တော်သွားလိုက်ပြီးတော့မြန်မာလိုဖတ်လိုက်ပေါ့နော် translate to ပါမယ်သူပါတယ်ညွှန်ကြားချက်နော် pause အဲ့ဒီကနေတီထွင်ထားတာ show what engine ပေါ့နော် engine ထဲမှာ show what ထားတာတိမ့်ထားတာအပြန်လူတွေမသိအောင်ကျွန်တော်သိမ့်မိထားပါတော့အဲ့ဒီထဲမှာသူတို့ရဲ့နီးပညာလေးတွေကျန်တဲ့ဟာလေးတွေဖွက်ထားတာပေါ့နော်ခိုးတာလားဖွက်ထားတာအဲ့လိုမျိုးလေးတွေကိုကျွန်တော်ကသိဖို့တော့ကိုဒီ KV command ကိုသုံးတာပေါ့နော်keyboard ပေါ်မှာဆိုလို့ရှိရင်ကိုညွှန်ချက်ကဘာကိုဆိုလိုတာ command K ကိုနော်တနည်းနဲ့ရည်ညွှန်းထားတဲ့ command K ဆို KV command ပေါ့နော်အဲ့ဒါအပြင်ကိုကျွန်တော်လမ်းကြောင်းတစ်ခုစီပေါ်စီစဉ်ပြီးတော့ကော်ပြချမ်းထားတဲ့ keyboard ရဲ့လမ်းကြောင်းတစ်ခုပေါ့နော်ဒီထဲမှာပါတာ K ရဘာလုပ်လို့ရလဲပေါ့နော်အဲ့ဒါမျိုးလေးတွေကိုရှင်းလင်းတင်ပြပေးသွားတာဖြစ်ပါတယ်ကျွန်တော်တို့အခုနအဲ့ဒါပြီးသွားလို့ရှိရင်ဒီကနေပြီး0ဒီထဲမှာဝင်ကြည့်လို့ရှိရင် blouse နဲ့မြည်နေအောင်ဘယ်လိုရွှေ့ပါဆိုတဲ့အကြောင်းအရာလေးတွေပေါ့နော်အမြည်ဆိုထိပ်ပန်းအောက်ပန်းအဲ့ဒါမျိုးလေးနောက်ပြီးတော့ KC command ကိုပိတ်ထားပါဆိုတဲ့အကြောင်းအရာလေး126ဆက်လာပါမယ်ခင်ဗျအားလုံးကျေးဇူးတင်ပါတယ်ဗျ